Tiprasarok chuwak nwngmungo hinkhe belaino buini dophani slai swkang wngjak. Kisa chuwak nwngna jora mankheno mukhi khenchon khiwi nwnglaio sapung hopung. Okra chakrano, buma buphano borom rwna rwngliya chuwak bai nwngjakma bagwi. Haino hai hojakirini horo nogo chuwak nwngwi tonglaima jorao atkaisa Pijus Debbarma mungwi chuwak nwngjak mungsa walai suklai wngya karwino nokni da tuwi Kishore Debbarmani yago tanwi rwphaikha. O koktwma Dakbari amchaio paithago police phaiwi romwi twlang phaikha Pijus Debbarmano. করছে এরা, আর কিছু আর মাথা মেনে হইতো না। তারপরে আমি একটু এমন জায়গার মধ্যে তারপরে একদম দূর করে আইয়া দাউলাই গেছে, দাউলাই পরে দিয়ে লেছে। গলাত নি পড়ব, কোনখানে পড়ব, এটা জানি না, কিন্তু এমন করে হাত আটকাছে আর কি, আটকায় পরে হাতের মধ্যে লাগছে স্যার। ওদেরই ঘটনা। আরে, যাওগা। Kai miya sarigo chwng chuwak nwnglai tongo. Do. Bo tanjaknai bo bukhuknwi, hingke chwng bo bukhuknwi oro nwnglai tongo. Nwnglai tongo hingkai bo dogani phaiya koi chwng bono nibni hinya. Ni hinya matro bo phaikhe no. Chwng ni hinya kari bo phaiya koi kok salaiwi. Nono tabukno modi khaisi ono Bangladesh pator no. Modi khaisi ono. Tamni bagwi o bai swkang rok kunu gothona rok ba? Gothona wng swngya. Abo gothona kwrwi. Kunu gothona kwrwi. Tanai ni bumung khe? Tanai bumung khe Piyush Kumar Debbarma. Buphang bumung sai de ma? Buphang bumung khe wngkha Sukadev Debbarma. Hingke bo phaiya koi no tamo muthi khaisi ono. Muthi khaisi ono, omo khaisi ono, buisa ono, ngo khaisi ono chwng. Miya Bangladesh pator ono tangno. Ola khai nokhor thanga. Nokhor thanga hingkai. Hingkai borok tei kutam wngkha wngliya. Walai glak kha hinwi. Walai liya hingkai Piyush ma thangkha bla tei tam tongla hingkai. Ang oro sri tong ta. Ola khai khachik gur gur khachik phaiwi. Ithai ripika. Abo muti khai yachak salapsi. Muti khai yachagwi yago nangkha ta haikha da. Hingkai ya khai to totra phan nangkhamu, bwsak phan nangkhamu. Hingkai o jaga no bo bini ji pai thangkhamu. Tanjaknai bumung hingke? Tanjaknai bumung Kishore Kumar. Tabuk bo jaga tong, nogra na hospital o twlang laikha? Kishore Kumar no tabuk hospital kangni kwrwi kho. Nogo. Hingke aboni bisingo tabuk norok agi rogo borokno walaimani ba borokni personal omo hai kunu Borok kota walaimani kwrwi, walaimani nukya ang. Abo khai. Abo ang saimiya. Tabuk Piyush Kumar le boro thangjak? Piyush Kumar nogra tongsi tabuk ang bo saimiya kho. Nogo kwrwi hinwi salaio. Puila khai ang dogan thangkha. Hingke dogan thangwi chuwak tusa pai tusi khe ta nogo, nogo nungna hinwi. Hingke phaikha hingke oro mankhamu chuwak chera khom wngo kho bo somno bo tong kho, chuwak nung sachi nung tong ta. Hingke bahan sana rwngo, hingke de phuna, hingke tahane kamno phaikhe de hingke abo khai thangkha, thangkhai nung naikhe de, hingke tam bwtwi ba nung naikhe na mano, hingke nungkha, hingke nungkha bwtwi siwa, hingke chuwak kaham no hinwi ang sakha. Hingke abo khai ang bo sina khaikha, no ya, hingke oro no sima hamba ang bo, hingke a chuwak no bo makam nogo kapkha. Bono sa to. Bo makam o kapkha, chansu bakha bai kapkha, hingke pore phaikha, ang phaikha, nogo phai chini bono sa, de makam bo sa chini. Oro masa bai khe nang sa. Aboni yagulo bo jagani phai je nono tangnai. Oro hoiten ta sa, oro hoiten line ta. Hingke thangkha, thanglai khe nunglai kha chwng. Abo kusum nunglai ya chwng. Mur mur nunglai ta. Hingke nungte, nungte, nungte khai. Kalaina se nang. Gan thana, gan thana nai hinwi. Hingke aphuru khai 2ta rok baji khna ta. Hingke aphuru khai bayang ni phai. Bayang ni phai khai gan da khai phai, chikhok, chikhok pai phai, gan khai phai ta. Hingke gan phai khai oro ta. Ni a nogo thudi ha ang sakha ta. Oro khai, ha nogo thang. Bo nogo thang habai aphuru mai tang thango yang bai. Yang thakai mai khe nuko tur ara thang ba asuk aphuru khai. Bo thansa, nono Bangladesh o lai rw hwnwi. Hwnkhe ang bo swngo ta. Tani Bangladesh o lai hwnwi. O kok aswk se sakha ang. Hwnkhe o kok aswk sakha hwnkhe, buphuru bo omo hai khe bo than da tangwi. Thasa thang aphuru ang thang aphuru ang haba aswk tongba aphuru thang tei kha tama. Tei oboni bisingo tei kunu kok tor tong? Kwrwi tei aro aswkno. Norok agi rogo walaimani obo hai rok. Tor tong? Kwrwi abo. Tabuk norok tamo nai bo tak nogo de ba norok bwswk sal nok bai? Nok hai bisi chai ko ani nok, nokhla kaisa chwngno. Kunu jaga rokni bepar twi omo hai rok? Jaga ni bo kunu kwrwi chwng oro. Tabuk nwng le tamo nai? Abo no khe ang bichar nai ta. Nini bumung hwnkhe? Kisko. Tannai ni hwnkhe? Tannai khe Pisush Kumar. Busuk rok boyos wngkha na? Bini boyos khe 25 rok hwno. 25, 30 no longmani. Nongmo para hwnkhe? Chini para khai Dangma ta.